lourdement. Une barque ballotte, rythmique dans son heurt contre les flots. Le poids de l'océan troublé sonne comme une voix qui, du fond de la nuit insondable, sanglote. Les trois marins autour du fanal qui tremblote, effleurés par le gouffre évocateur d'effroi, se laissent pénétrer du néant de leur moi. Et, de plus en plus morne, un long silence flotte. L'heure du flux retarde, il semble méchamment, et les hommes, que le froid gagne incessamment, portent vers leur foyer leur pensée engourdie. D'un œil fixe où la haine est près d'étinceler, ils regardent les sacs mais n'osent pas parler, sentant qu'il faut souffrir pour son droit à la vie.